Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat, Ibu Dr. Purwati Kuswarini Suprapto, Magister Sains, Bapak Diki Muhammad Haidir, Sarjana Pendidikan, Magister Pendidikan, selaku dosen pengampu mata kuliah Biologi Konservasi. Dan rekan-rekan sekalian yang saya banggakan. Alhamdulillahirrahmanirrahim, pada kesempatan kali ini, kami dari kelompok 2 akan menyajikan hasil dari kerja kelompok kami. Dengan judul, The Anthropocene, Conservation in Human Dominated Nature. Namun sebelumnya, izinkan memperkenalkan terlebih dahulu. Next slide-nya. Itu ada saya, Handi Mulyadi, NPM 192154108. Ada Gina Gaisani, NPM 192154071. Khadijah Sundus, 192154059. Dan Nuni Azahra, 192154064. 192154064. Next, untuk penyampaian pertama itu akan disampaikan oleh saya sendiri. Terkait apa itu Anthropocene. Anthropocene ini menurut Anthropocene Working Group atau AWG ya, ialah epos geologi baru yang menandakan dominasi efek manusia terhadap bumi. Atau dapat dikatakan juga Anthropocene ini adalah epos baru setelah Holocene yang ditandai oleh banyaknya tanda-tanda aktivitas manusia yang dapat dideteksi secara stratigrafis. Ada 3 hipotesis utama, yaitu ada revolusi agrikultur, revolusi industri, dan juga pasca Perang Dunia Kedua. Nah, salah satu buktinya itu uji coba nuklir pada tahun 1945 yang merupakan bukti paling jelas terhadap dimulainya era Anthropocene, di mana bahan radioaktif mencapai stratosfer sebelum menyebar turun ke bumi bersama ledakan atom. Sampai saat ini, banyak geolog yang menyetujui bahwa Anthropocene dapat dideteksi secara signifikan secara stratigrafis pada periode pasca Perang Dunia Kedua. Bukti-bukti ini meliputi banyaknya limbah antropogenik, melimpahnya teknofosil, dan jejak-jejak geokemis yang bisa diukur melalui observasi strata inti es atau sedimen danau di Greenland atau di Antartika. Nah, bukti lain diambil lewat efek bom nuklir. Anthropocene belum diformalisasikan dalam skala waktu geologis. Tetapi mayoritas ilmuwan yang ikut serta dalam International Geological Congress pada tahun 2016 ini sepakat bahwa Anthropocene dapat diformalisasi. Konsekuensi dari beralihnya Holocene ke Anthropocene tidak dapat diketahui secara pasti, sebab perubahan yang terjadi bersifat dinamis dan berjalan dalam suatu trajektori yang belum bisa diketahui. Namun satu hal yang pasti adalah efek dari aktivitas manusia saat ini akan ada selama berjuta-juta tahun. Next. Nah, berikut ini merupakan data terkait Anthropocene. Untuk data yang di pojok kanan atas ini yaitu jumlah dokumen tentang Anthropocene tiap tahunnya. Yang paling tertinggi itu pada tahun 2016 sampai 2018 ya, yang mencapai kurang lebih 550. Nah, ada berbagai disiplin ilmu, mulai dari energi, chemistry, biochemistry, genetik dan molekuler biologi, multidisipliner, medicine, engineer, dan lain sebagainya. Nah, yang paling tertinggi ataupun yang paling banyak memang yang berkaitan dengan Anthropocene ini yaitu bidang environmental design, yang mana mencapai 21,3%. Dan data lain juga tipe dokumen dalam pencarian Scopus ini yang pojok kanan atas itu yang paling banyak adalah artikel yang mana untuk presentasinya sampai 56,1%. Next. Nah, untuk selanjutnya yaitu terkait bioma antropogenik. Nah, bioma sendiri itu merupakan unit paling dasar yang akan digunakan ahli ekologi untuk menggambarkan pola global keseluruhan dari bentuk ekosistem, proses, dan keanekaragaman hayati. Sedangkan antropogenik sendiri itu dapat dikatakan perubahan lingkungan yang disebabkan atau dipengaruhi oleh manusia, baik secara langsung maupun tidak langsung. Jadi, bioma antropogenik atau disebut juga dengan antrom atau bioma manusia atau bioma penggunaan lahan intensif menggambarkan biosfer terestrial dalam bentuk kontemporer yang diubah manusia menggunakan unit ekosistem global yang ditentukan oleh pola global interaksi manusia langsung yang berkelanjutan dengan ekosistem. Next.
Nah, berikut ini merupakan beberapa pengelompokan dari bioma antropogenik yang secara garis besarnya ini dibedakan menjadi pemukiman padat atau dense settlement, kemudian ada desa atau village, kemudian lahan pertanian, rangeland, forested, windland. Nah, ini ada beberapa kelompok dari bioma antropogenik. Demikian yang dapat saya sampaikan. Untuk materi berikutnya akan disampaikan oleh rekan saya, yaitu Gina Gaisani. Kepadanya disilakan. Baik, sebelumnya terima kasih kepada moderator yang sudah mempersilakan saya untuk melanjutkan pembahasan materi. Nah, langsung saja ya, yang pertama yaitu mengenai ekosistem baru. Nah, ekosistem baru adalah kombinasi baru spesies di bawah kondisi abiotik baru. Nah, ekosistem baru dihasilkan oleh proses ekologis yang dipengaruhi oleh aktivitas dan intervensi manusia. Mereka muncul terutama dari degradasi sistem liar atau ditinggalkannya sistem yang digunakan secara intensif. Nah, karakteristik yang menentukan dari ekosistem baru yang pertama itu adalah perubahan komposisi spesies relatif terhadap ekosistem yang ada dalam bioma yang sama sebelum melintasi ambang batas. Karakteristik yang kedua adalah apakah sistem telah melewati ambang ekologis atau tidak. Nah, ambang batas dapat disimpulkan jika ekosistem mempertahankan dirinya dalam keadaan ambang batas pos baru tanpa bantuan manusia dan umpan balik positif yang melekat dalam ekosistem baru adalah salah satu cara di mana ambang batas dapat mencegah kembalinya ke keadaan sebelumnya. Untuk memverifikasi bahwa ekosistem telah melewati ambang batas, diperlukannya perbedaan yang terukur antara keadaan ekosistem sebelumnya dengan keadaan ekosistem yang baru. Nah, untuk kriteria yang ketiga itu adalah komposisi spesies. Selanjutnya itu mengenai peran manusia dalam penciptaan dan pemeliharaan ekosistem yang berubah. Tindakan manusia dapat menciptakan ekosistem baru, seperti pada gambar yang bisa rekan-rekan semua lihat. Nah, untuk panah nomor 1 yaitu melalui proses ekosistem alami. Panah nomor 2 menunjukkan tindakan yang paling umum, yaitu perubahan yang tidak disengaja atau degradasi yang disengaja oleh manusia juga dapat menghasilkan ekosistem baru dengan memanipulasi sistem alam untuk memaksimalkan keuntungan manusia dari jasa perekonomian, dari jasa ekosistem dalam sistem yang dirancang atau yang ditunjukkan oleh panel nomor 3. Nah, dengan manipulasi lebih lanjut, dari sistem yang sudah terkena dampak, manusia dapat membuat sistem yang dirancang yang memulihkan sistem yang terdegradasi untuk menyediakan layanan ekosistem yang telah hilang yang ditunjukkan oleh panel nomor 4. Nah, akhirnya pada panel nomor 5 terjadi restorasi ekosistem penuh, baik berupa proses, struktur, ataupun komponen ke keadaan alami. Nah, untuk panel nomor 6 itu menunjukkan degradasi ekosistem yang dirancang untuk dipulihkan ke keadaan ekosistem yang terkena dampak karena kurangnya pemeliharaan. Nah, sedangkan untuk panel nomor 7 dan 8 itu menunjukkan jalur dari ekosistem yang dirancang atau dipulihkan. Selanjutnya itu mengenai ekosistem baru baik atau buruk. Nah, ekosistem baru merupakan reaksi naluriah terutama di kalangan ekologi tradisional dan konservasionis untuk segera melampirkan konotasi negatif dengan kenyataan yang digambarkannya. Tetapi dalam faktanya spesies invasif berkaitan dengan spesies baru yang seringkali dibentuk oleh invasi dan penyebaran tumbuhan dan hewan non asli. Nah, ekosistem baru akan berkembang biak, tetapi banyak yang akan melakukan fungsi ekologis mereka setidaknya seperti sistem tradisional yang mungkin mereka ganti. Nah, jika ekosistem tersebut dapat melakukan fungsi ekologis sebaik atau lebih baik daripada sistem aslinya, mereka juga harus dapat menerima prinsip dan praktik pengelolaan ekosistem seperti sistem aslinya tersebut. Selanjutnya itu mengenai bioma antropogenik dan ekosistem baru. Itu ada 3 cara. Yang pertama adalah penerapan pendekatan pengelolaan adaptif. Nah, dalam pengelolaan adaptif, tindakan pengelolaan dirancang sebagai eksperimen sehingga hasil tindakan akan secara efektif menginformasikan tindakan pengelolaan selanjutnya. Yang kedua itu adalah pemantauan tambahan yang menunjukkan bahwa komunitas baru sebagian besar tidak memiliki spesies invasif dan menunjukkan bahwa ekosistem baru ini mungkin memenuhi kriteria stabilitas untuk ekosistem baru asli dan bertahan dalam keadaan stabil alternatifnya.
Yang ketiga atau yang terakhir adalah pendekatan logis, di mana pendekatan logis ini adalah memaksimalkan keragaman genetik, spesies, dan fungsional untuk meningkatkan kelangsungan hidup komunitas dan ekosistem di bawah rezim iklim tertentu. Nah, mungkin sekian yang bisa saya jelaskan. Selanjutnya saya kembalikan kepada moderator. Baik, terima kasih untuk Gina. Untuk selanjutnya akan disampaikan oleh rekan saya yaitu Saudari Khadijah Sendus. Kepadanya disilakan. Ya, baik. Terima kasih kepada moderator. Mungkin di sini saya akan menjelaskan mengenai ekologi spesies non-pribumi dan invasif. Bagaimana spesies invasif mempengaruhi ekosistem yang ada dan menciptakan ekosistem yang baru. Mungkin dapat dilihat ya pada gambar di mana jangkauan asli ini mengangkut secara global lingkungan yang baru terbentuk dan menyebar perluasan jangkauannya itu yaitu regional dan kontinental, di mana urutan invasi khas untuk sebagian besar spesies non-asli dimulai dengan pergerakan melalui mekanisme transportasi dari kisaran asli spesies ke lingkungan baru. Pada saat kedatangan spesies baru, mungkin yang pertama yaitu tidak bertahan hidup, selanjutnya itu bertahan tetapi gagal menyebar atau mulai bereproduksi dan memperluas distribusi lokalnya. Jika populasi memiliki sumber daya yang cukup dan kematian yang tidak memadai untuk pesaing, predator, atau parasit untuk mengendalikan jumlahnya, mungkin mulai memperluas distribusinya secara regional dan kontinental, menghasilkan populasi yang berlipat ganda, terpisah, dan berkembang. Di next. Nah, bagaimana manusia memindahkan spesies invasif? Di mana dalam invasi akuatik, seluruh komunitas non-asli makhluk yang menempel di dasar kapal atau hidup di air pemberat kapal tersebut dapat dipindahkan sekaligus ke lingkungan baru. Banyak spesies serangga dapat berpindah ke seluruh dunia dalam produk kayu yang diproses atau tidak diproses, sementara spesies lainnya memakan sayuran dan buah-buahan seperti lalat buah Mediterania atau mayfly sering berpindah ke seluruh dunia sebagai serangga dewasa atau larva dalam pengiriman produk. Di next. Nah, pola dan karakteristik invasi dan penyerbu yang berhasil yaitu yang pertama itu dapat dilihat pada gambar introduction, yaitu adalah pengantar atau perawalannya, yaitu kelangsungan hidup dari tanaman yang diperkenalkan yang bereproduksi, lalu dari reproduksi itu kelangsungan hidup penyebaran keturunan, yaitu ada yang dipisahkan dari kolonisasi habitat baru dan pembentukan. Nah, pembentukan ini akan beradaptasi dengan lingkungan baru dan kembali lagi ke kelangsungan hidup penyebaran keturunan. Nah, proses dan tahapan terkait dengan invasi, pembentukan, dan penyebaran spesies non-asli. Di next. Nah, spesies introduksi mengurangi keanekaragaman hayati tidak hanya melalui kompetisi tetapi juga predasi. Contohnya yaitu kasus ular, pohon coklat, atau Boiga irregularis di Pulau Guam. Di next. Nah, memahami proses invasif sendiri untuk semua varietasnya, penyerbu tanaman invasif yang berhasil biasanya memiliki setidaknya 1 dari 3 karakteristik. Yang pertama dapat menghasilkan benih, individu yang berkembang biak, atau jenis propagol lainnya dengan kecepatan tinggi pada saat yang tepat untuk invasi dan pada kepadatan tinggi ke waktu yang tepat. Yang kedua, mampu bertahan untuk waktu yang lama pada kepadatan rendah di bawah kondisi yang tidak menguntungkan, sampai kondisi yang menguntungkan memungkinkan populasi mereka tumbuh ke kepadatan yang lebih tinggi. Yang terakhir yaitu baik pertandingan ekologi untuk lingkungan yang mampu memanfaatkan kondisi lokal dan faktor abiotik yang mendukung penyelesaiannya siklus hidup lebih baik dari spesies asli, atau mereka dapat mengeksploitasi ceruk yang tidak memiliki spesies asli. Di next. Nah, indikasi kemungkinan invasi suatu spesies menurut Reichmanek dan Richardson tahun 1996, dalam introduksi yang direncanakan, spesies introduksi lebih mungkin berhasil jika satu, lebih banyak individu dilepaskan daripada lebih sedikit. Yang kedua, lebih banyak situs rilis yang digunakan daripada lebih sedikit. Yang ketiga, pelepasan diulang berkali-kali. Lanjutnya. Nah, dimensi lain dari kecocokan ekologis terlihat pada spesies yang
dalam beberapa cara dapat mengubah habitat itu sendiri. Secara efektif menciptakan ceruk mereka sendiri di tempat yang sebelumnya tidak ada. Contohnya dapat dilihat pada pohon Myricafaya, merupakan spesies invasif di Pulau Hawaii, Amerika Serikat. Mungkin dapat dilihat pada gambar ya. Di next. Nah, membentuk teori biologi invasif upaya masa lalu, para ilmuwan yang peduli dengan dinamika proses invasif secara tradisional menggunakan salah satu dari 3 kategori model untuk menjelaskan perilaku invasi, penyebaran, dan keberhasilan. Yang pertama yaitu model non-spasial adalah yang paling sederhana. Dalam hal ini, pengetahuan tentang lokasi spasial organisme penyerang tidak diketahui dan proses menular, seperti kecepatan transfer individu dari satu titik ke titik lainnya juga tidak diketahui. Yang kedua, model implisit spasial merupakan data terstruktur spasial seperti korespondensi antara variasi spasial dalam lingkungan dan pertumbuhan populasi diprediksi dalam persamaan regresi sederhana. Yang ketiga yaitu model eksplisit spasial mencakup lokasi spasial organisme invasif dan pengetahuan tentang proses menular antara lain spesies lokasi atau habitat, tingkat pergerakan, kelahiran, atau kematian. Next. Nah, yang terakhir itu ada teori saat ini dan paradigma manajemen untuk spesies invasif. Bagaimana spesies invasif berinteraksi dan sering memanfaatkan modifikasi manusia dari lingkungan alam. Nah, di mana konservasi adanya tabel yaitu kawasan konservasi alam dan proses, di mana ada inti dan matriks untuk konservasi alam dan prosesnya tanpa bantuan dan bantuan manusia. Inti dan tanpa bantuan itu habitat referensi, matriks dan tanpa bantuan itu habitat terbengkalai, inti dan bantuan manusia itu habitat yang dirancang, matriks dan bantuan manusia itu habitat antropogenik. Di mana 4 tipe habitat ini yaitu mewakili konteks lingkungan dan pengelolaan yang berbeda yang relevan untuk invasi biotik. Habitat disusun menurut tingkat pengaruh manusia, proses tanpa bantuan dan bantuan manusia, dan relevansinya dengan konservasi alam, yaitu konservasi alam inti dan matriks. Mungkin cukup sekian penjelasan dari saya. Selanjutnya saya kembalikan kepada moderator. Baik, terima kasih untuk Saudari Khadijah. Selanjutnya yaitu penyajian materi keempat yang akan disampaikan oleh Saudari Nuni Ajahra. Kepadanya disilakan. Terima kasih atas waktu yang telah disempatkan. Selanjutnya mengenai konservasi keanekaragaman hayati di perkotaan. Apakah bisa konservasi keanekaragaman hayati dilaksanakan di kota? Dengan berbagai karakteristik mengenai perkotaan yang telah kita ketahui sebelumnya yang mungkin memiliki konotasi negatif. Di next. Saat ini lebih dari 55% dari hampir 8 miliar penduduk dunia tinggal di daerah perkotaan dan mungkin akan bertambah di tahun berikutnya, yang mana penduduk itu mendominasi wilayah perkotaan. Lalu, ancaman yang lebih umum ditimbulkan oleh daerah perkotaan terhadap keanekaragaman hayati, yakni urbanisasi suatu daerah setara dengan perubahan permanen atau hampir permanen dalam penggunaan lahan dan penghapusan efektif ekosistem alam, di mana setiap adanya perkotaan yang bertumbuh, maka di situ kemungkinan besar habitat spesies lainnya akan tergusur. Spesies di kelas amfibi, mamalia, dan reptil masing-masing akan terpengaruh dalam berbagai tingkat dan dari ekspansi perkotaan. Hal tersebut dikarenakan habitatnya dirambah atau dihancurkan oleh ekspansi perkotaan. Di next. Memahami kota sebagai sistem ekologis. Manusia di perkotaan sangatlah banyak, sehingga dapat menimbulkan dampak yang besar bagi ekosistem. Maka dari itu, para ilmuwan berpikir untuk mengikutsertakan manusia dalam semua aktivitas ekosistem. Maka dari itu, terciptalah suatu studi mengenai ekologi perkotaan. Sistem ekologi perkotaan dapat dibedakan secara fakta, yakni mengenai proses pada ekologi perkotaan ini beroperasi dalam sistem yang landscape dan interaksi manusia yang berbeda dan khas dari lingkungan perkotaan, di mana masyarakat lingkungan perkotaan ini tentulah beda dengan masyarakat desa.
Pada gambar di sampingnya itu terdapat pola ekosistem manusia, di mana terdapat sistem kegiatan sosial manusia yang saling berkaitan, yakni antara institusi dan perorangan. Hal tersebut juga dipengaruhi oleh sistem sumber daya, yakni mengenai budaya dan sosioekonomi yang saling berkaitan. Dan sistem kegiatan sosial manusia dan sistem sumber daya ini dapat menghasilkan suatu dampak pada sumber daya biofisik yang dibedakan menjadi biofisik proses dan pola biofisik. Di next, Gin. Respon pendekatan tradisional dan kontemporer. Perubahan habitat yang menyertai peningkatan tingkat penggunaan lahan perkotaan beroperasi sebagai filter kunci dalam menentukan komposisi spesies atau wilayah perkotaan. Mengingat efek penyaringan yang beroperasi dengan cara ini, salah satu alat atau cara yang paling umum untuk menafsirkan efek urbanisasi pada ekosistem dan keanekaragaman hayati di perkotaan, yakni menggunakan gradien desa dan kota atau biasa disebut RUG. Pada gambar di sampingnya itu terdapat penggambaran umum dari gradien pedesaan ke perkotaan atau RUG. Di sini dapat tergambar bahwa kekayaan spesies menurun menuju inti perkotaan dikarenakan penggunaan lahan antroponik semakin intensif, tercermin dari peningkatan proporsi penggunaan kedap air, terus tidak hanya jumlah spesies yang berubah, tetapi pola pergantian spesies terjadi sedemikian rupa sehingga spesies di inti perkotaan secara unik beradaptasi untuk mengeksploitasi karakteristik tertentu dari lingkungan perkotaan. Di mana spesies di lingkungan perkotaan ini hanya terdapat beberapa, tidak sebanyak keanekaragaman hayati di pedesaan. Jadi untuk ekosistem konservasi di perkotaan ini mungkin saja, namun spesiesnya itu terbatas. Di next. Keanekaragaman hayati di daerah perkotaan. Lebih dari 20% populasi manusia dunia tinggal di daerah yang ditetapkan sebagai hotspot keanekaragaman hayati sejak tahun 2000, yang mencakup banyak yang tinggal di daerah perkotaan yang padat. Konservasi keanekaragaman hayati erat kaitannya dengan nasib perkotaan. Kota memiliki keanekaragaman hayati yang salah satunya contohnya pada kota di Austria dan di Amerika Serikat. Keanekaragaman hayati di perkotaan terbagi menjadi 3, yakni penghindaran perkotaan, adaptor perkotaan, dan eksploitasi perkotaan. Di next. Bisakah perkotaan dikelola untuk konservasi keanekaragaman hayati? Jawabannya tentu bisa. Alasannya, daerah perkotaan dapat dikelola untuk konservasi keanekaragaman hayati yang dipengaruhi oleh beberapa faktor, di antaranya kontribusi dari masyarakat serta di daerah perkotaan dapat menunjang jasa sosial dan ekonomis. Contohnya contohnya konservasi di perkotaan itu apa? Contohnya taman kota, lahan terbuka hijau, taman satwa, kebun binatang yang ada di kota, dan lainnya. Untuk mewujudkan konservasi perkotaan, untuk mewujudkan konservasi perkotaan, maka diperlukan advokasi pendidikan agar masyarakat termotivasi untuk mengelola daerah perkotaan untuk konservasi keanekaragaman hayati. Konservasi perkotaan memiliki jenis spesies yang terbatas karena harus membuat habitat buatan bagi beberapa satwa atau harus dapat menyesuaikan antara spesies tumbuhan yang ditanam dengan keadaan lingkungan di perkotaan. Di next. Mengikut sertakan manusia ke dalam konservasi perkotaan. Pendidikan yang berorientasi pada lingkungan dan satwa liar akan sangat penting bagi keberhasilan dan upaya konservasi di lingkungan perkotaan. Seperti halnya upaya yang disengaja untuk meningkatkan pengalaman langsung dengan alam bagi penduduk perkotaan.
Contohnya pada gambar ini suatu kelelawar di Australia, di mana masyarakat itu diedukasi mengenai kelelawar sehingga pentingnya kelelawar ini dan daya tarik kelelawar, sehingga ketika kelelawarnya itu dibiarkan menetap hidup di suatu perkotaan hingga menjadi suatu objek wisata dan daya tarik sendiri, maka itu dapat menambah keuntungan bagi daerah tersebut, di mana banyak wisatawan yang datang ke daerah tersebut untuk melihat dan tertarik untuk melihat kelelawar tersebut. Di next. Terdapat 6 strategi untuk membentuk praktisi konservasi di daerah perkotaan. Yang pertama, employ adaptive management, yakni menggunakan manajemen yang adaptif. Penggunaan kerangka perencanaan konservasi yang kuat memungkinkan penyempurnaan terus-menerus dari strategi konservasi. Merangkul yang poin kedua, yakni Yang kedua yakni embrace ekosistem konsep, yakni mengenai saat menentukan ruang lingkup kawasan perencanaan konservasi perkotaan, berikan perhatian khusus pada pola atau proses ekologisnya. Strategi ketiga yakni abandon the gray or green dichotomy, yakni dengan memasukkan gradien di dalam kesesuaian habitat dan perkotaan untuk berbagai spesies ke dalam peta proyek. Yang keempat yakni use social, economic, or cultural factor in planning, yakni dengan menggunakan survei yang sudah ada sebelumnya tentang persepsi komunitas manusia tentang alam untuk membantu memandu implementasi dan penjangkauan pendidikan. Strategi kelima yakni understand and engage with the power, di mana ikatan yang kuat dengan pemerintah atau LSM dan masyarakat dapat melangkah sejauh untuk memajukan strategi konservasi. Strategi keenam, make use the technology, yakni pengumpulan beberapa data dapat lebih mudah di kota-kota karena kehadiran aplikasi telekomunikasi seluler dan ilmu warga di mana-mana. Sekian dari saya kembalikan ke moderator. Baik, untuk selanjutnya yaitu akan disampaikan oleh Saudari Gina Gaisani, kepadanya disilakan. Baik, terima kasih kepada moderator. Di sini saya akan menjelaskan mengenai neoproteksionisme dan konservasi sebagai pembangunan manusia dan ekonomi. Yang pertama itu neoproteksionisme. Nah, menanggapi kondisi bumi saat ini, terdapat usulan mengenai ruang operasi yang aman bagi umat manusia yang ditentukan oleh kriteria yang terkait dengan 9 planet sistem, yaitu perubahan iklim, pengasaman laut, penipisan ozon stratosfer, siklus nitrogen fosfor, penggunaan air tawar global, perubahan penggunaan lahan, hilangnya keanekaragaman hayati, pemuatan aerosol atmosfer, dan juga populasi kimia dengan batas-batas yang ditentukan untuk setiap sistemnya. Nah, oleh karena itu, masalah-masalah tersebut harus diatasi melalui strategi global. Solusinya yaitu antroposen, di mana tindakan manusia menjadi pendorong utama perubahan lingkungan global. Selain itu juga dengan mendedikasikan sebagian dari bumi untuk alam dan proses alam. Nah, umat manusia akan melanjutkan hidupnya di dalam zona operasi aman dari separuh lainnya, di mana pelestarian 50% dari luas daratan bumi dalam keadaan alami akan dapat melestarikan 84% dari spesiesnya. Seperti proteksionisme tradisional, neoproteksionisme beroperasi pada premis mendasar bahwa konservasi adalah cara untuk melindungi alam dari manusia. Salah satu sudut pandang alternatif yang muncul adalah apa yang disebut oleh sebagian orang sebagai konservasi modal alam, yang tujuannya adalah melindungi alam bagi manusia. Selanjutnya mengenai konservasi sebagai pembangunan manusia dan ekonomi. Konservasi harus menunjukkan bagaimana nasib alam dan manusia saling terkait, dan kemudian menawarkan strategi untuk mempromosikan kesehatan dan kemakmuran keduanya. Nah, Karevia dan Marfir menganjurkan pandangan konservasi yang menekankan hak asasi manusia pada pijakan yang sama atau lebih besar dengan hak-hak alam. Nah, konservasi berwawasan ke depan melindungi habitat alami di mana orang tinggal dan mengekstraksi sumber daya dan bekerja dengan perusahaan untuk menemukan campuran kegiatan ekonomi
dan konservasi yang memadukan pembangunan dengan kepedulian terhadap alam. Kemudian, konservasi juga harus berusaha untuk mendukung dan menginformasikan hak-hak pembangunan-pembangunan dengan desain, serta dilakukan dengan mengutamakan alam untuk ekonomi yang berkembang pesat. Nah, mungkin sekian pemaparan dari saya kembalikan kepada moderator. Baik, untuk selanjutnya yaitu materi terakhir yang akan disampaikan oleh Saudari Khadijah Sundus. Kepadanya disilakan. Baik, terima kasih kepada moderator. Di sini saya akan menjelaskan mengenai strategi untuk menciptakan tempat untuk alam konservasi ramah, yaitu otonomi daerah. Di mana strategi yang pertama itu strategi realitas politik dan ekonomi. Yang kedua, mempromosikan alam dari untuk dan oleh manusia. Yang ketiga yaitu daerah promosi oleh penduduk lokal sebagai pengambil keputusan utama. Yang keempat yaitu kawasan konservasi masyarakat adat atau ICCA. Yang kelima yaitu harus diskusi lebih lanjut dengan pendanaan. Next. Nah, semua pendekatan ini ingin menciptakan antroposen yang bertanggung jawab, dan banyak tempat-tempat di bumi telah berkurang dan sebagian kehidupannya telah musnah. Tidak dapat dilakukan dengan rekonsiliasi kompromi, tetapi harus dilakukan dengan rekonsiliasi pertobatan. Mungkin cukup sekian penjelasan dari saya. Selanjutnya saya kembalikan kepada moderator. Baik, terima kasih untuk Saudari Khadijah dan juga rekan-rekan saya yang lainnya yang telah menyajikan hasil dari kerja kelompok kami. Nah, mungkin demikian yang dapat kami sajikan terkait apa itu antroposen. Apabila ada pertanyaan, silakan untuk dicantumkan di Google Classroom yang nantinya akan kami pilah dan kami pilih. Terima kasih, kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.